E programa aki ta yega na bo danki na Digicel. Saludos y bon bini den otro edicion di Den Ruta di Carnaval 2023. Mi nomber ta Rex Engelhardt y via bo canal Dutch Caribbean Television nos ta trece pa bo hopi di cosnan great cu ta sucediendo pa loke ta trata Carnaval e aña aki. Despues di dos aña nos stay back tambe pa trece programa pero tambe pa tin ambiente riba caya di Carnaval. Bueno, manera bo por sa caba siman pasa tabatin inscripcion di tumba y nos tabata ta einan presente. Nos a logra haci algun entrevista y esey ta loke nos a bay comparti cu bo. Y despues ora nos bin bek mi tin algun tips, conseho tambe pa loke ta trata inscripcion pa asina nos por wak otro aña cu nos por haci'e mas great. Laga nos bay pa e entrevistanan cu nos a sostene cu algun di e futuro tumberonan, sea por ta un di nan ganador tambe. Pues ban wak y djis nos ta bay bek cu mas e programa di Den Ruta di Carnaval. 2023. Agrupashon Payola y mi canción yama Curazon Compaña mi te final. Ok, e e composicion ki ta bo mes a bini cune of ta ayudo con conta nos un tiki di como bin e inspiracion pa esaki? Mi a haya un tiki yudansa di Shendel Beaumont. I mi a pidi Shandel Beaumont pa yuda mi ke tuma e aña aki paso nos ke ban tur tur e aña aki. Mi sa ku e tin hopi inspirashon i ami kuné nos ta tin un bon samenwerking dus kada bia e ta bel mi ami ta bel e bis'é ban purba esaki òf e ta bisa mi ban purba esaki i huntu nos a yega na e tumba. Como e ke ensayonan mes? Ensayo ta bai zuiver, nos ta bon prepará i e aña aki nos ta bin stabil ta promé bia ku Payola ta bai. Dun mei ku karnaval, dun mei ku tumba, festival di tumba, dus nos ta nos ta bai e prome salida nos ta bai duru duru. Un mensahe pa otro partisipantenan tambe karnavalistanan? No, mi ta desea tur otro partisipantenan tur klase di éksito. Anto nos ta ban pa duna un bon presentashon, nunka pensa riba gana so, semper sòru pa bo duna un bon presentashon, bo keda kòrda pa semper. Dus laga nos ban, have fun i enjoy nos dushi temporada di karnaval. Si, korekto, e ta prome bia ku nos ta partisipá. Te ku awor aki nos tin dos tumba sigur sigur kual ta Luis Moca ku Gerald Alberto. Yegando kinan awor aki mi ta yami ku dos hende ta aserka mi pa dos tumba mas. Dor ku dos di e tumbanan ei òf mihó bisa un di e tumba èkstranan ei ta un kompositor areglista di kas mes. Dus ya mi ta bai neng'é. El a primintí mi ku eigenlijk un di nan ta kla kaba òf un di nan ta bai traha riba dje pa awe nochi, dus pa mañan nos tin e pista. Anto tin un di nan ku ta un areglista bibá na Hulanda. Anto el a splik'é ku ya, si e si e lo poñ'é pa laga nos bisa djasabra, djadumingu aki, nos lo por bai kuné. Dus en prinsipio ora ke nos tin dos sigur, e por bira kuater. E por bira kuater. Kiko nos por spera di Payola den karnaval òf riba ruta òf e festival di tumba tambe? Festival di tumba, manera mi a splika bo, nos tin dos sigur. Ku bo bira kuater, anto ya riba ruta tambe nos tin un grupo, dus bo ta bai nos riba ruta e djasabra di grandi na Rincon, anto djadumingu na playa, anto souiso e marcha di despedida djamars anochi. Bon, danki tur kos bon i éksito. Danki. Ki ta nomber di bo tumba? Bon, e nomber di mi tumba ta bira e ora ei. E aña ki si. E aña ki si. Di unda bo sa e inspiracion? Laat mi bai cerca e producer. Te, no, e inspiracion ei bo sa, ora bo nos tin cuminsa na corda cu ca e festival di tumba ya pa via di covid keseinan a wanta dos aña. Anto esei tabata un estrobo, mi a bisa pa. E festival di tumba, anto ta bisa a bin ku e e topiko e aña aki ku e aña aki si, pasobra e aña aki no tene ke men di esei tabata e e e parti ei. Anto e letranan ta kuadra ku loke pa presentashon di Luis Moca? No, sigur sigur. Tur hende sa ya, Luis Moca un ta un hende fácil pa bo por traha kuné, esei por sa di bisa. Anto na momento ku el a aserká mi bon puntra mi bon ki bo tin, no mi a bis'é bon mi tin un material aki pa bo por traha kuné, bai chèk'e anto wak e kuadra ku bo struktura. Anto na momento el a pasa den parti letra ku eseinan anto el a hañ'é un kos ku e lo por traha kuné i un tremendo mi tin ku bisa un tremendo areglo di Raúl Piar. Anto e ta un bai bira un kos fefelu, sè. Gino Molina, mihó konosí komo Luis Moca, Buen, konta nos kon bai ku ensayonan, kon bo sinti bo mes ku e tumba aktual awor aki ku bo ta presentá durante festival di tumba 2023 aki? Bon, sigur sigur manera mi tio a kaba di menshoná, nos ta e tumba a sinta, e tumba ta kómodo, anto nos ta ready pa rementá, anto ki ta pasa? Nos ta Payola, Agrupashon Payola tambe ta ready pa nos hisa buta. Esaki ta prome aña ku boso ta partisipá ku Payola. Kon boso ta sinti boso mes prepará pa e osea pa e aktividatnan ku a bai bini? Bon, manera semper nos ta sòru pa nos ta bon prepará, nos ta sòru pa nos bin duna un tremendo show, anto e ta un kompetensia, anto nos ta bin pa gana tambe. Un mensahe pa e karnavalistanan? No, un mensahe mi tin pa karnavalistanan, mi no sa sigur kiko lo bai bira un dia òf dos dia, pero tur hende lo tende ki dia lo bai ta kon yega serka bola bai engrandesé nos fiesta pasobra nos fiesta kultural e ta kon ku bo mir'é, anto bra nos ta bin duru, nos ta bin pa represent, nos ta bin pa defendé korona. Sí, no, manera Nati a kaba splika nos ta bin pa defendé korona, anto tur hende hala serka, yega serka bin apoyá bo favorito, anto. Ora semper ku ta nos ta karnaval, nos ta Boneiru, al final ta nos tin ku als'é. Bon? Thank you. Ami awor aki pa Festival di Tumba m'a komponé un tumba ku ta bai partisipá ku Payola. Esaki ta pa grandi òf chikitu? Pa grandi. Pa chikitu mi a komprendé ku nan tin un un orkesta ku ta kompañá tur e muchanan. Tambe mi tin un komposishon si, pero esei ta ku e banda mes ku ta kompañá tur e muchanan. Kua ta e tumba ku bo ta bo ta yuda kuné? Kiko su nòmber ta? Di kua bo ta puntra? Esun di gran esun di mucha ku a ful kla kaba. Si, esun di mucha yama App Ke Marcha. App ku e marcha. App ku e marcha. Duna inspirashon ke a bini? E inspirashon ta bini eigenlijk dor ku mi ta traha ku hobennan, anto mi ta mira e impakto ku social media tin eigenlijk riba nan. Anto mi a haña inspirashon pa dikon no usa e social media na un manera positivo pa hiba e mensahe pa hasi bon uso di e social media pa ku inspirá otro hendenan, pueblo kompleto pa ku karnaval. Kon e ensayonan bai? Wak, traha ku mucha no ta fásil, pero kon kon e ensayonan bai? Bon, te ainda nos ta tin un ensayo ku e banda. Danki Dios e kantante Dazina Mansveld a prepará su mes bon, anto e ta sabi e fo'i kabes, dus bo mes sa, ta fula fula un tiki, pasa pasa aki pasa ayá, pero al final nos a logra pa secha riba te abou, manera sigur un dos biaha si, dus satisfecho si. Te ainda. Bo ta mira jeitu den e hoben? No, e hoben aki ta kankan di jeitu, ke men esei no ta e problema mes, at all. Señor Molina, no? Molina, korekto. Pianista di Payola, eigenlijk, pero bèrdat mi primo a aserká mi ku e komposishon i e, hey, primo, mi tin un komposishon aki, mi ke un areglo, ki nos por hasi? Dus el a bin serka mi na kas, anto einan nos a kuminsá den parti di areglá e piesa. Einan ta kaminda ku bo ta bai duna e piesa su sabor, ke men bo ta bin ku e areglo. I ku ta algu tòg ku bo sa kon ku tin smak ku ta bai bira e tumba, ban bisa, si. Bo ta sinti ku e kayente di karnaval a kuminsá dal aden? Sí i no. Eigenlik sí, pasobra mi ta mi ke keda eerlijk, mi ta haña ku mi ta papia algemeen mesora oki, generalisá, ku nos hendenan na Boneiru mester ègt ban ban pone man bou de kos aki pa nos pa nos yega. Ke men di nos tin hasié huntu pa nos yega enanan. Anto mi ta referí na un un apertura ku nos ta tin ku no ta masha bon bishitá pero nos ta purba keda positif ku den futuro esaki lo kambia, sigur sigur. Payola pa promé bia den karnaval, den ruta tambe, kon boso ta primirá esaki? Ki boso ta bai trese dilanti? Sigur Payola ta para pa nos tin un prinsipio ku nos ta nos nos ta pensa den otro nivel, dus Payor sigur lo bin hopi sendé pa e pa e anochi ei. I esei Payola ta para p'e. Dus eigenlijk nos ta para pa lo máksimo i esei Payola ta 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 trese dilanti tambe semper, sí. Pa nos klausurá un mensahe p'e karnavalistanan, pa tur hendenan ku ta disfrutá di karnaval. Ya, bin join, bin yuda engrandesé vooral e parti ei. E ta e aporte di hendenan tambe, no nos ku ta komo músiko, kantante so, pero eigenlijk e públiko, esnan ku ta sostené nan tambe, esei ta importante. Dus mas tantu hende ku por sostené, asina nos ta yuda engrandesé na e totalidat. Sí. Un mensahe? Ban kuminsá pensa mas out of the box. Ban kibra tradishon i kustumber un tiki na un manera positivo pa nos por, bo sa kon, engrandesé, ekspandé nos límite bai mas leu. Esei mi ta kere den dje, sigur sigur. E e nomber e nomber de tumba copioso. Kwen bo ta bai kuné esun ku tin e titulo awor aki tin wak su kaya. Sí, automáticamente bo mesa no. Hopi biaheronan ta bai kuné, kere ku nan ta bole bai kuné atrobe, pero e biaha aki sí, nan ta bai kuné trese pa nos bai kuné. Di unda e inspirashon a bini? Bo sa hopi biaha bo ta buska kosnan ku hendenan ménos ta imaginá nan ku lo bo bin kuné. Anto e rei, bo sa, e rei, bo, bo sa mi tumbanan mayoria bia ta konan ku ta buta hendenan bai pensa. Anto ora nan kere ku ta tili, ta tala. Anto kòm wak e parti di e, e melodia e, e, pa hink'é den otro? Bon, bo sa, el a, eigenlijk nos tin, nos tin manera un aña kaba, nos tin un rato kaba ku esaki, ke men el a, el a bai bon. Basta rapido tog, pasobra nos a haci un par di ahuste lastu aki den e tumba, pero nos tine, nos tine zuiver, anto bo mes sa, si nos, nos ta coge bay cune. Hunto cu cua agrupacion boso ta bay? Happy Band, no? Si, Happy Band. Almar. Almar. Ah, e persona cu nan dedica tumba na. Ok, ok. Ki. Comprende con di mes nos tin cu bay cune. Ki mensahe boso tin pa e tumberonan pa nos por engrandesé nos tumba na Boneiru kinanan? Boso a sigui sigui motivá otro pa boso a engrandesé. Sí, ami ta kere ku nan mester hinka mas jeitu den nan kurpa i mas ya, bo sa ki ta pasa? Kada bes bo ta mira ora di inskripshon tin manera un tenshon, un ko. E nan gewoon mester haña mas smak. Mas participante p'e ko bira mas grandi no. Bo comprende? Bon, hopi bia nos ta hopi lat tambe. E koe tambe ta un rol. Laga nos kuminsá mas trempan i mas trempan bo kuminsá mas miyon bo ta prepará tambe. So ami ta bezig ta hasiendo areglo ke tur bai no. Ora bo tumba ta otro siman. Ma nos ta hopi lat. Ban traha riba esei pa e aña ku ta bin aki pa nos ban hasié mas trempan, pa nos kuminsá mas trempan prepará pa nos tin un kos riba riba nivel. Sí. Bueno, tur klase di éksito ku tur kos bon, anto nos a wak si bo título ta bisa ta bai pasa di bèrdat riba esenario. Sí, mi sa. Danki, nos ta topa i ora e kos a pasa mi ta kòrda bo. Sí, nos ta bai kuné. Sí. Y esey ta algun di e entrevistanan cu nos a logra haci cu algun di e cantantenan pa loke ta trata Festival di Tumba 2023. Y loke mi ke bisa ta, mi ke trece tog dilanti ta tipo di actividadnan asina ki ban pone mas luz, un tiki ambiente, of por ta pone horario cu cada hende ta yega, ora cu tog tur hende ta eynan a bosha riba otro wara e Tumberonan pasobra ora nan no ta simplemente un cantante, pero nan ta artista tambe. Entonces si nos trata nan manera artista, nan ta bin mas fuerte manera artista, representa cu nan hendenan. Ta tin un par di nan bin leuk, pero tin un par di nan bin tiki saai. Bo sa, ta djis inscripcion, bo a comprende cu inscripcion, pero ban hacié grandi, ban buye, ban bome. Bo comprende mi? Pero nos a bai pa un corte comercial y djis nos ta bek cu mas di Den Ruta di Carnaval 2023. E kanal pa Karibe Hulandes. Boneiru atenshon! Boneiru atenshon! Carnaval te den bo cas cu Dutch Caribbean Television. Dutch Caribbean Television. Ban disfruta di e programa Den Ruta di Carnaval, unda nos ta bay trece varios edicion carga cu informacion di Carnaval 2023 presenta pa Rexel Engelhardt. Rexel Engelhardt. Tur djarason pa mitad di shete di anochi akinan na Dutch Caribbean Television, e canal pa Caribe Hulandes. Pa Caribe Hulandes. Den Ruta di Carnaval Boneiru 2023. E canal pa Caribe Hulandes. Danki pa keda den sintonia y no a sali bay caya busca cu y come y bin bek, pero keda sinta eynana pa e programa mas gusta di Den Ruta pa Carnaval 2023 y tambe via bo canal Dutch Caribbean Television. Nos ta eynana pa trece cos great. Si por ta bo a lubida, mi nomber ta Rex Engelhardt, no lubide, cord'e pasobra esey ta importante y menos mi papia, mas bo sa. Awor aki nos a sigui mesora ku e kombersashon òf e parti final kaminda Gabriel Puriey a duna nos e resultado di tur hendenan ku ta bai partisipá pa Festival di Tumba 2023. Nos a kuminsá ku e partisipantenan pa Festival di Tumba Hubenil. Pa Festival di Tumba nos tin Ocho participante. E participante number uno ta Jayton Manuel cu su composicion Piloto di Ambiente. Nos tin Salomon Anthony cu Nancy Wak Bo Lashes. Nos tin Chayenne Valerian, Valerio, Chayenne Valerio, Chayenne Valerio Tayo di Bleki. Nos tin Dazinha Mansveld, Ep Keda Marcha. Tambe nos tin Raiza Wilson, Brio Positivo. Nos tin Juliandrick Yanga Lora den Carnaval sin final. Nos tin tambe Macy Trinidad Mi marca Mi maraca magico Mi maraca magico. Nos tin Jurien Ascension Un direccion Jurien Ascension Un direccion aya nos ta bay. Esey ta e participantenan di Festival di Tumba Hubenil. E prome shetenan ta worde acompaña pa agrupacion Rio y Jurien Jurien Ascension ta worde acompaña pa Agrupashon Ashe. Nos a sigui pa Festival di Tumba Grandi 2023. Nos tin nuebe kantante, nuebe komposishon. Nos tin e promé ku ta Shuriela Josefia Den Kayente huntu ku banda Happy Band. Nos tin Gilbert Jansen, Mapin, pa mi bai kuné, tambe di Happy Band. Nos tin Wilson Frans, Dung Dung, Hasi Bo Kos, Happy Band. Nos tin Gerald Albert, Kurason, Kompañá Mi Te Final, Payola. Nos tin Reshantly Coffee, Boneiru pa Boneiru, tambe Payola. Nos tin Luigino Luis Moca Molina, e aña si, tambe Payola. Nos tin Dairon Coffee, Toca Corazon, Payola. Nos tin e kantante Gurtney Celestijn, Karnaval Ranka Ranka, Orkesta Bakoba. Nos tin Jurien. Asuncion Señor Lag'é sol Lag'é sol bria Agrupashon Ashé Esei ta e nuebe partisipantenan ku ta bai partisipá na Festival di Tumba Grandi di Boneiru na aña 2023. E wou danki pa tur hende ku a presensiá na nos inskripshon di tumba di karnaval 2023 i esun mihó lo gana. Nos ta éksito na nan tur. Nos ta kontentu ku e partisipantenan aki. I esei tabata Gabriel Puriey, presidente di Clave, ku a duna e resultadonan pa loke ta trata e personanan ku ta bai kanta den Festival di Tumba 2023 ku ta tuma lugar djasabra awor. Wak pa bo ta einanan, hala bola bini na grandi pa apoyá bo kantante òf bo tumbero favorito. I despues nos a logra kòmbersá ku Medardo Tilman tokante prekario. Mañan ku ta djaweps ta último dia pa inskribí. Bai inskribí pa asina no tin problema ora bo ta bezig ta hasando bo ku kome kisas un burger. Anto nan yega riba bo bisa bo, ey bo no tin permit, bo no tin prekario, bo no paga bo kosnan, bo tin get. No ta leuk. Paga bo kos na ora, hasi bo kos legal, anto gosa di Dushi Carnaval. Laga nos pon wak e entrevista ku nos a sostené ku Medardo Tilman. Bo sa, awor ki hopi hende ta bin pidi mi den pa pa prekario foral den e kaya Zuid Nikiboko. Zuid Nikiboko despues di Van de Tweel bai abou e ta basta bezet kaba. Awor aki nos tin hopi luga aina den kaya, Simon Bolivar, Betico Cruz, anto Zuid Nikiboko despues di e rotonde di Sabana. Un kos tambe mi ta pidi pa hendenan pa nan bini pasobra e siman aki ta lastu siman, e siman ku ta bini aki ta lastu siman ku nos ta handle prekario. Despues siguiente siman ya ta kuminsa ku e partinan di parada. Paradanan di skol, parada di grandi, tieners, ke tur e konai ta bai Queens, anto ori e nos no tin tempu mas pa hende ku prekario. Un kos mi ta bisa hendenan, shonnan, bin paga paso si bo yega para e aña ki si nan a bisa clave tin yudansa pa hala hende fe riba kaminda gewoon of bo tin ku paga e ora ei mes. Anto e ta bai sali bo mas sèn, ta mihó bo bin pag'é trankil, anto nos ta nos ta situá na. Camina tabata nan ta ta tuma number di auto of pene nan mas grandi camina ta LTSBO pero bo ta drenta di parti pariba entre e Curay Web cu LTSBO mei mei ey bo ta mira e bordje di clave. Esaki ta nifica cu no por paguele via un banco online of? Si por tambe bo ta yama nos. Si bo tin un lugá, bo ta puntra nos òf bo ta, ami lo ta preferá pa hende pasa mira e, mira e lo nos disidí. Pero bo por bai kas, bo ta bisa bo ta pas'é online, bo ta bisa ken bo ta, manda bo statement di banko ku bo a pag'é, anto nos ta manda un kopia di bo pa bo tin bo papel ora nan ta pasa kontrolá òf so. Señor Medaldo a bisa wor e ke ta sera otro siman. Otro siman djabièrnè ta nifiká ku no por hasié mas òf tin otro? Djaweps ta lastu dia pasobra nos ta sinta di djamars pa djaweps. Djabièrnè nos nos no ta na sede paso djabièrnè otro siman nos tin un aktividat di Reina Prins ku Pancho. Ok, señor Medardo tin un chèns di invitá tur hende pa pasa paga nan prekario i mas ku klaro tambe komportá nan durante di e marcha di karnaval. Korektamente, ke men nan pasa paga i komportashon ta hiba un karnaval hopi sano. I kòrda bai paga bo prekario pa asina bo tin tur kos nèchi na òrdu, pa no tin niun problema mientras tanto bo ta trahando, pa bo no tin pèrdida. Esei ta algu hopi importante, pasobra tin bia bo pèrdida ta pone ku bo no ta haña gana di bai e siguiente aña. Dus hasi bo kosnan bunita, bo por pag'é online òf cash, seka klave na nan sede, dus bai bai hasi bo kos i tur kos lo kana nèchi. Promé ku mi klausurá manera semper. Nos a pasa riba es un parti di e skema pa bisa kiko tin e weekend binidero. I nos tin dia dos di febrüari tin elekshon Reina Prins Pancho, esaki ta na Rincon, e ta kuminsá kuator, kòrda yega na ora, e por kuminsá na ora i e por kaba na ora. Bon, dia dos di febrüari tin e Jump Up, Colegio Cristo Bon Wardador, esei ta seis or. Dia tres di febrüari tin elekshon Reina Prins Pancho infantil te ku grandi, ta tuma lugá na Social Café, e ta kuminsá seis or, yega na ora, pe kuminsá na ora, pe kaba na ora. Netjes, niun problema. I dia kuater di febrüari tin e festival di tumba hubenil i grandi. Esei tambe ta tuma lugá na Social Café, e ta kuminsá sinku or. Atrobe, yega na ora. Disiplina. Anto asina nos tin un tremendo karnaval. Mas o menos den ruta di karnaval ta trese pa bo kiko ta bai tuma lugá e weekend aki i keda pendiente pasobra otro siman nos tin mas di kosnan great ku ta bai tuma lugá den e programa akinanan via Dutch Caribbean Television. Pues nos yega e parti final di mi programa. Mi nòmber ta Rex Engelhardt. Hopi lòf pa abo, pa Boneiru kompleto i tambe esnan ku ta sintonisá nos den eksterior. Hopi lòf pa boso engrandesiendo e programa aki. Pues, chao, te despues. Hopi love. E programa aki a yega na bo danki na Digicel.